Wel, nos a lanta e fundacion pasobra señor Albert de Veer ta doño di e proyecto edificio akinan y e a pensa e parke. Nos a lanta un fundacion cu nos por organisa cosnan relaciona cu nos historia, door cu parti di parke ta Boy Ecury y e tin un pasion pa e historia di Aruba y pa casualidad el a bin ta haya diferente atributonan hopi di balor historico, manera e propeller di onderzeeër, manera e schroefnan di Lago caminda nos barco, nos botonan cu a bringa den of proteha Aruba ta mara diferente cos. Anto asina, that's the beginning of the story. Despues, papiando y mirando e inversion grandisimo cu ta haciendo, nos a acerca Monumentenbureau y gracias a Dios minister a bay di acuerdo pa declara e parke como un monumento protegi. Anto, pero esey ta den proceso, pero akkoord a caba. Y despues a sigui, 6 di november, tambe ta 80 aña cu libertad na Hulanda a cuminsa. Cu nan a core cu e nazis nan, y Boy a wordo fusila 80 aña pasa. E idea di fundacion ta pa haci Boy Ecury Park un walking museum, un museo unda bo por cana y lesa den un ingles simpel, pero importante, e historia di Aruba, historia di Boy Ecury, e historia di Status Apart, e historia di Lago Refinery, e historia di 100 aña di aviacion na Aruba. Scirbi den un lenguahe facil pa tende, y no ta na Papiamento, paso 77% di turista americano, nos kier haci esaki pa duna e americano y e pueblo di Aruba algo pa bin cana y sinti parti di historia cu bo man. Y no, bo no tin cu bay un biblioteca, bo no tin cu bay archivo di Aruba, e ta akinan, bo por cana y wak visualmente. Ainda nos tin un ceremonia unda hunto cu gobierno, hunto cu Fundacion Parke Boy Ecury, a anuncia e decision di gobierno pa proclama 6 di november como un dia nacional. Un dia nacional cu nos ta honra nos heroe nacional, Boy Ecury, pa su heroe di resistencia y tur esnan, tur otro heroe durante Segundo Guera Mundial. Esaki lo bira cu tur aña, dia 6 di november, lo bay tin un ceremonia protocolar, unda ta honra Boy Ecury y tur nos heroe nacional. Esaki lo conta cu un programa, unda cu tambe tin un programa cu lo tin discurso di mandatario, como tambe instancia envolvi pa esaki. Esey ta un invitacion tambe na henter comunidad pa ta pendiente pa dia 6 di november, pa tambe tin un actividad publico, nos ta invita un y tur pa ta aki na presente. Tambe nos lo bay tin presencia di gobernador di Aruba, gobierno di Aruba, parlamento di Aruba y tur instancia envolvi, como tambe un manera señor De Veer, cu ta di Fundacion Resilante, uno cu envolvi un y tur, pa nos concientisa riba nos heroe nacional. Aruba como un pais chikito, nos tabatin arubiano durante Segundo Guera Mundial a tin un papel importante pa esaki. Y Boy Ecury ta nos heroe nacional hunto cu otro y nos tin cu honra. E dia aki, dia 6 di november, ta cumpli 80 aña cu Boy a wordo fusila. Unda el a resisti y no a entrega su pais, y no a, e no a bende su patria y pa esaki e mester a perde su bida. Pero nos como comunidad ta agradecido pa tur loke el a haci pa nos tin nos libertad.